Byddwch yn barod am 20 milltir yr awr. Llywodraeth Cymru. O 17 Medi 2023 ymlaen, bydd y rhan fwyaf o derfynau cyflymder 30 milltir yr awr yng Nghymru yn newid i 20 milltir yr awr. Mae 20 milltir yr awr yn fwy diogel i bawb o ran lle rydym ni'n byw, gweithio a chwarae. Dewch i ni ofalu am ein gilydd. Hashnod barod am 20 m-y-a. Mae 20 milltir yr awr yn fwy diogel. Yn y pellter stopio car ar gyflymder o 20 milltir yr awr, byddai car ar gyflymder o 30 milltir yr awr yn dal ar 24 milltir yr awr. A phan fod rhywun yn cael ei daro gan gerbyd sy'n teithio ar gyflymder o 30 milltir yr awr, mae nhw tua 5 gwaith yn fwy tebygol o gael eu lladd nag ar gyflymder o 20 milltir yr awr. Yn ôl astudiaeth iechyd cyhoeddus, bydd y terfynau cyflymder 20 milltir yr awr bob blwyddyn yn arwain at 40% yn llai o wrthdrawiadau, achub 6 i 10 o fywydau, rhwng 1,200 a 2,000 o bobl yn ysgoi cael eu hynafu. Bydd siwrnau ydy ti'n munud yn hirach, ond ar y cyfan, gallwn ddisgwyl, y bydd ein strydoedd yn fwy diogel, gyda llai o wrthdrawiadau, anafiadau a marwolaethau, a llai o effaith ar wasanaethau brys ar eg i eg. Y bydd rhagor ohonom, o bob oed, yn teimlo'n fwy diogel i gerdded, beicio a theithio ar olwynion yn ein cymunedau. Y bydd ein iechyd a'n llesiant yn gwella, yn awr ac ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Gweld golau stryd? Meddwl 20 milltir yr awr. Pan welwch chi oleuadau stryd, tybiwch mai 20 milltir yr awr yw'r terfyn cyflymder, oni bai eich bod yn gweld arwyddion sy'n nodi fel arall. Gan amlaf, bydd y strydoedd 20 milltir yr awr mewn ardaloedd preswyl lle mae pobl a cherbydau yn cymysgu. Bydd gan bwyll, yr heddlu a phartneriaid yn parhau i addysgu, trafod a gorfodi terfynau cyflymder 20 milltir yr awr i wneud y ffyrdd yn saffach i bawb yn y gymuned. Cofiwch, gweld goliadau stryd, meddwl 20 milltir yr awr. 20 milltir yr awr, ychydig yn arafach, ond llawer iawn gwell. Mae'r rhan fwyaf o bobl Cymru, 63%, yn cefnogi terfyn cyflymder is lle maent yn byw. Helpwch chi greu strydoedd mwy diogel a chymunedau iachach. Gyrwch ar gyflymder o 20 milltir yr awr neu is, ar strydoedd lle mae pobl yn byw, gweithio a chwarae. Mae rhagor o wybodaeth am 20 milltir yr awr ar gael ar lliw.cymru/barod-am-20. I wiriau eich strydoedd lleol, ewch i mapdata.lliw.cymru. Teipiwch 20 m-y-a yn y blwch wylio, neu edrychwch ar wefan eich cyngor lleol. Mae'r daflen hon ar gael mewn fformatau eraill. Anfonwch e-bost i cymorth@lliw.cymru neu ffoniwch 03-66-44-44.